Ta nagado digitoy apamaneknek iti panakaamo iti bagkendakes dayta abunga nga kinnan ni Adan ken Eva idi. Tagapu digitoy may patungpal digitoy asasao apalimod nanipod iti panakabangon iti lubong. Tadi iti kinunana iti Genesis 12:17 kem iti aggapu iti kayo iti panakaamo iti bagkendakes saan monto akanen. So kadatoy kabsat duwa abunga digito nga ipagbagana iso dayjay naimbag ken iti dakes. Ta iti dayjay matay kanto adi buburon. So daytoy kung kunana kabsat nga juri agang anges ti tao isawsawang dayjay nga kang kanen metlaen iti tao kas iti sao natay amay bilang. Kastamet iti panakapukaw iti anges iti tao natay. So nga duwa kabsat iti kay papanan iti natay. Isu nga dito kabsat so kimaten tayo iti naimbag akay papanan na nagturong iti Dios. Iti mabasa iti Genesis 3:3 kem iti bunga iti kayo iti nga adda iti tinga iti minuyungan. Ta iti tinga iti minuyungan adda met lang iti uneg tayo kakabsat dayta a minuyungan iti Dios. Haan nga minuyungan ditoy alubong no di ket adda met laeng iti puso tayo ken iti panunot tayo dayta akay papanan iti minuyungan iti Dios. Kinunana di kayto kanen ket oray sagiden dila ket ta matay kayo. So dayta ti bagbagana kabsat. Ta isu nga ro dayta abunga anay lunod. Iti mabasa iti Genesis 3:5 ta iti Dios ammuna nga iti aldaw panangan mo iti dayta dagiti matayo malukatan danto ket kasla kayonto iti Dios makaammo iti naimbag ken iti dakes. So nga iti kabsat no adda tayo iti kastoy abanag maammoan tayo kadagiti nasayat a banbanag ken iti dakes akay papanan na. Iti mabasa iti Isaias 3:10 agsao kayo may papan iti nalinteg naimbag to ken kuana takanindanto iti bunga dagiti aramid da. So wala ita kakabsat nga kaninda iti bunga dagiti aramid da metlaeng uno sasauda metlaeng akay papanan na. So nga panutin nyo kakabsat digitoy abong bunga akay papanan na. Tadigitoy apamati nanipod pay laeng idi panawin da Moises tadigitoy so tinagaramid nagsurat kadagiti dadduma nga linteg iti Dios. Isu nga digiti kabsat ken nakipapaabot tapno maamman nyo kadagitoy akay papanan na. Kastamet iti YouTube may yap abot met dita abanda. Ket agyamanak digitoy ngayon tayo sagsagabaen gapu kadigitoy arigrigat. Tano panagrigat iti daytoy lang alubong ngayon tayo panagtrabaho ta isumot iti pangalaan tayo iti pagbiag tayo gapu iti tayo panagtrabaho kailangan na takapsat. Tano matay iti taon awanton iti trabaho. Ket agyamanak iti Dios Ama nakabalin ti so amin. Amen.